Video yathu ya lero tonisana mene tingayikire ma comedy sound effects ngati ya video iyi. Amalawi nonse tonse tikugona Jesus ndipo inuyo mukwenera kusowa ndimusala nthawi tiye tiyambe. Koma tisanayambe tatiye timveka uthenga kuchokera kwa masponsors athu. Aichewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewa kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewa, mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Ndiye komwe tilibe application yopangira edit, tipita ku Google Play Store, tipanga uyu Play Store. Ngati muyuza iPhone mupita ku App Store. Ndiye apa tikuyuza Android tapita ku Play Store, kenako tipanga pa search. Tikapanga pa search apa tilembapo kuti CapCut. Tikapanga CapCut iyeyo ndio yabwera mmwamba walembedwa kuti CapCut video editor. Ngati sinampange install ndiye kuti tipanga install. Kenako tipanga apa alemba kuti open. Apo ndiye yoyamba umapanga apa new project. Kenako uko umapanga no select video yako imene una jambula ndiye ndipanga select, tipanga add. Ndiye apa imakhala yabwera. Ndiye chimene chimafunikira apa ndiweka no ma sound effects ako waja. Ndiye tipita pa audio pa sounds apa kuoneka ngati chifolder apa. Kenako tipanga device. Ndiye apa imabweresa zinthu zimene zili mu device yakoyo. Ndiye ifo yokuti na server sangavute kuti ndi aone. Ndiye kuti apa fwa yoyambirira janaika kuti problems always ndiye kuti ngaisaka ndiye ndi ili apa pai. Ndiye kuti panga apa plus pa kuti tipange add kuti ikhale ngati yakumayambiriro. Ndiye ndi yabwerapo yabwera mmusi. Ndiye kuti tipanga play timve kuti kuti chani. I don't want peace, I want problems always. Video iyi ndiye kuti apo yachoka kena kutayika video iyi titakuisunthaso kuyikankhira uku kuti mwina ikhale position imene tikufuna kuti isamasiyane kwambiri. Ndiye play. I don't want peace, I want problems always. Video iyi ndiye voice ifore kumvekera apansi penipeni. Ndiye kuti ndiyikweza ndiye panga click video yo, kenako ndikhwekweresa izi veni ndisankha apalemba kuti volume. Ndiye ndiyikwezaso volume. I don't want peace, I want problems always. Video iyi apo kwa list libini Yongoyesera chabe ndiyo ndichongera komano ndiye kuti apa kuyambiriraku kwatheka. always. Video iyi ndiye kuti ikazibwera ndiye kuti pitaso pa sounds paja, kena kuti pitaso pompaja pa device ndi kamene kaja nakaseva kuti nza kuti ine ngokasaka title yake iyo. Ndiye ndi aka ndikapanga plus ndiye kuti kabweranso. Ndiye ngokasiya position yabwino kuti ikangotha apopo iko kazilira Yongoyesera chabe ngakhale kakuchedwa. Ndiye kuti titha kuyipanga zoom vene ndikabweze bwinobwino kabwerere mbuyo, kena kuti kaplayaso timve kuti ikumveka motani. video iyi yongoyesera Akuchedwabe ndiye kuti ndikakankhabe mpaka kafika pamene ndikufunapo. video iyi yongoyesera chabe Ndiye kuti apo tikayikaso kachaka Jesus. Ndiye kuti pa sounds chimodzimodzinso mene timapangira moja kuti tikapeze audio device mwathumu. Ndiye nakasaka kuti Jesus. Ndiye tikapanga plus ndiye kuti tiplayaso timve. yongoyesera chabe Ndiye kuti tikakankhaso kuti kabwerere kazilira mwachangu. yongoyesera chabe Jesus Kathamanga ndiye kuti kabwezaso kusogoloku pang'ono. yongoyesera chabe Jesus Kapupulumaso ndiye kuti kasunthaso kafike apa. yongoyesera chabe Jesus komano Ndiye kuti tikasokena
kufunikirako ndiye kayikidwe kamakhala kuti nkofananafanana sikuti zimasiyana kamafuna muyike ina yake ya nyuwani ndiye kuti kayikidwe kake nkamozimozi komweko chachikulu chimakhala kuti position kuti izichedwa kapena izithamanga no ndiye kuti akaso tikapanga chimozimozi no ikhoza kutheka kati ayi Jesus komano ikhoza kutheka ndikuti kumapetoko tikakono komalizira kachaka Jesus otheratu kuti ndikuti makasevaso kuti and 1 ndikupangaso plus ndikuti kakumapeto kutheka ndikuti kabwezaso kuti kazithamanga ukoko tikakankhira kumene ikhoza kutheka ndikuti tibwezabe wesi kutheka kutheka ndikuti tibweza yonse tiyione kuti ikuoneka motani. I don't want peace. I want problems always. Video hii yongoyisirira chabe Jesus komano ikhoza kutheka ndipoti anthu amakonda kuyika slow motion komanso kuyisintha kala ena mayika black and white ena zimakala zimene akufuna ndi pamene atherapo ndiye tipanga click pamenepa ndiye tipanga split iduka kenako tizapangano apalemba kuti speed tipanga panomo ndiye kuti tibweza uku ndicholinga chokuti ikhale ya slow motion kenako tichongera ndiye kuti ione kuti ikuoneka motani. Ndikuti apopo imakhala kuti yatheka chosala apapa ndiye kuti chimakhalano chokuti uyisinthe kala izioneka black and white kapena kala iliyonse imene ukufuna ndiye ine ngoyika black and white ndiye ndipanga select kenako ndikankhira izi uku kenako ndipanga pa adjust kenako ndipita pa saturation ndimbweza ndiye kuti apa ikuoneka no black and white kaya ndifuna ndiyike zimakala zina ndiye kuti kaya ndiyika tempi kenako ndiyika ku blue chonchi ngati ndifuna kuti ioneke blue choncho ndiye ndichongera veni abantu akuipa yano yonse kwa ndikhulupirira kuti yatheka. I don't want peace. I want problems always. video hii yongoyisirira chabe Jesus komano ikhoza kutheka ndiye umo ndimene timapangira ndiye mongonjezerapo chabe pa nkhani ya masponsors athu aja kuti maphunziro onse amene akupanga masponsors athu aja ndiolipira basitu uthenga wonjezera unali umenewo ndiye tiye tikambeno zokuti ma sound effect amene tagwisa ntchito video imeneyi tikapeza kutiko ndiye ma sound effects osewa akupezekera ku Telegram channel chathu ndiye kuti mukapeze ngati muli pa TikTok mungopita pa TikTok bio pazikaoneka chonchi kenako mukapangapo click link iyi kukakhala ku Facebook ndiye mungopitanso mukapezapo link iyi yalembedwa kuti t.me/kamlunchtech ndiye kuti mukayipanga click link imeneyi ikupitisani ku Telegram ndiye kuti kumeneko mukapezako ma sound effects onse amene tagwisa ntchito mu video imeneyi ndiye tintolanenso ku video yotsatira ngati ndi funso tifunse popanga comment osayiwala kupanga subscribe YouTube channel imeneyi.